Gue Intan. Gue Bunga. Gue Mima, ayo kita ngomongin Wellstore XOXO episode 6. Kita tahu kita perlahan tapi pasti ya di sini, tapi nanti kita selesaikan kok ini semua ya. Tenang. By the way di sini panas banget, oh my god. Parah. Di luar lagi panas. Soalnya episode 6. Badai apa yang akan datang? Badai dong please, nggak mau gue nih kalau kalem-kalem aja. Tapi gue pengen yang si itu loh, si Sompo itu gimana kelanjutannya? Iya benar. Mereka juga lagi tegang-tegang. Apaan no? Oh dijual. Aduh. Bahan jualan. Lucu sih, lucu. Well. Kalau Yaisan apa dia tuh? Bentar. Oh ini tuh peluit guys. Oh, Iya dia bagus tapi. Iya. Ini yang buat menjaga supaya nggak ada. Bagus. Iya. Peluit itu berguna. Listen ladies, jangan lupa bawa peluit kemana-mana ya. Jadi kalau ada apa-apa bisa di-print, terus kaget tuh orangnya tuh si cowok itu. Iya kan? Kita! Ya! Lucunya! Come on, get it. Get it girls! Get it Tangan, girls! tangan. Get it girls! Nah, oke. เอ้าเมื่อกี้ปั่นมายังดีๆอยู่เลยอะ Apa? น่าจะไปโดนอะไรสักอย่างงั้น Oh, ajak nginep. คืนนี้นอนที่นี่ไหมล่ะ เพราะว่า Akal-akalan tukang kelontong. Baru jadian. ไม่เป็นไรค่ะ พอเป็นน้ำอยู่แค่นี้เอง Ya. Nah, Nionam, เดินไปกับเดียวก็ถึง Lu harus tahan diri. 3 date seenggaknya. Enggak, sumpah. Iya benar. 3 nggak sih? 3. Nggak apa-apa jual mahal dikit, Menam. Nggak apa-apa. Betul. Menyesal. Nionam? Nah, no? เขาอุตส่าห์ชวนพาทั้งทีปฏิเสธทำไมวะ Iya emang. Nggak apa-apa di turn down dulu. เฮ้ยตะลาด So cute. Maksud Langsung dipakai. apa sih maksudnya nih? Dipanggil. Oh, dipanggil. Balik nggak apa-apa. That's how you say it gitu loh, panggil. Ih, Nionam. Ya Allah, gampang banget. Udah gue bilang nggak apa-apa jual mahal dikit. Kagak dengerin lu. Ah kan? Kan? Kan lu nya juga kan jadinya tidak. Nah, lu kan nggak prepare. Baru jadian ngajak nginep tapi kagak prepare, gimana kata gua? ผ้าเช็ดตัวกับชุดนอนแล้วก็ไปสิฟังไหนในห้องน้ำนะค่ะขอบคุณค่ะ ต้นสมวันนี้แววนาเขาจะมานอนด้วยต้นสมคิดว่า เราควรนอนกับแมวน้ำหรือว่า ให้เรานอนข้างล่างแล้วแมวน้ำนอนข้างบนดีระหว่างอันที่1 30. แล้วก็อันที่ Gue ingetin umur lo. 30. Anjir nih orang nih. Alay. Alay banget, baru kecintaan banget. 1เหรอทำได้ยังไงนะ Oh, kucingnya nge-ship tuh. ยังไงอ่ะ Kucingnya. Enak kan? กินข้างนอกเลยคุยได้แล้วให้เรานอนกับแมวน้ำได้ยังไงถ้าเรานอนข้างล่างแมวน้ำนอนข้างบนอย่างนี้เราได้ค่ะ เดี๋ยวแมวน้ำนอนข้างล่างคุณวานนอนข้างบนเลยค่ะ เฮ้ยไม่ได้ เดี๋ยวเรานอนข้างล่างแล้วแมวน้ำนอนข้างบนอ่ะ
Nah, ya udah tidur Bang bareng. aja, ribet lu. Ya udah. ก็ได้ Udah. Ayo lo. Ih, Ayo lo. นอนไม่หลับหรอยังไม่อยากนอนอยากมองคนวานแบบนี้เรื่อย Aduh. Baru sehari nggak Aduh. makan. Baru sehari. ๆความฝันจริงนะคุณวานตอนนั้นมีความสุขมากเลยอะแต่คุณวานอะมีความสุขไหมก็มีความสุข day one. Day one. ถ้านอนนอนไม่หลับ What? เราหาอะไรทำกันไหม What? Hah? What? Main Uno. Main Uno. ABC 5 dasar kayaknya. ABC 5 dasar biar ketiduran. Ayo. Maksudnya main ABC 5 dasar nih, Bu. ABC 5 dasar. Main ABC 5 dasar. Ini apa ini? No. Takut banget. Main lagi anjir. Main Uno anjir. Beneran aja Redono. Sumpah. อยากให้สู้ใช่ไหมอันนี้ Nah, ini nggak main Uno yang ini nih. อย่ามาสู้นะ Nah, ini nggak main Uno. Nah, lo. Bung. Tanya lucu nggak adegannya? I'm saving it for my Oke. Si bego dia. Ngumpulin referensi. Oh, dong. Wow. Di paha. Malam-malam minum. Bibirnya. Kira-kira bakal di... Ya. Gue kira juga. Ini 13 plus ini guys, 13 plus. Oh iya lagi. Abis ini nih. Oh enggak ya? Enggak guys. Masih PG. I don't know, kayak build up something nggak sih? Lucunya yang udah pacaran. Aduh. เฮ้ยนี่คือมาตอนเด็กเหรอ Oh. เนี่ยป้าต้องคน Jadi nyokapnya udah meninggal dari dia kecil banget ya? นะเราก็เชื่อจะแบบป่านี่เก่งเนาะทำเป็นทุกอย่างเลยอะแต่งหน้าก็เป็น Oh iya ya. เราว่าคุณวานน่าจะเทรนคุณวานให้เป็นแฟชั่นวีคพี่น้าป้าเราได้ยินนะ Jangan ada plot twist lainnya di foto itu. Takut nih gue. Nah, ป้าแล้วก็เป็นทุกอย่างจริงๆเลยถ้าทำกับข้าวเนี่ย Takut aja ada plot twist lainnya yang tidak terlihat. tiba-tiba ibunya yang itu kan. Enggak, tiba-tiba ibunya sama. Iya kan? Mana tahu? Bisa jadi, makanya dia sangat Shadow Hunter kan? Shadow Hunter. Takut gua. Takut banget kan? Trauma. แต่แม่เสียไปตอนเรา3 ขวบซึ่งตอนนี้ทำชีวิตก็ไม่อยู่กับป้า Oh ya. แต่หลังๆมาเราก็แค่ไม่ได้กลับบ้านมาเจอเขาเลยจนตอนนี้จะ100 วันแล้วคิดถึงจัง Satu hari 3 bulanan. Hey boy. Nah, เฮ้ยอยากไป Oh, teman SMA mereka. kuliah nggak sih? Kuliah apa? Kuliah ya? Kuliah. สวยอะ Oh, university. แต่ตอนนี้ไม่สวยแล้วสวยค่ะ
cerita kamu sama Jingjing, ayo dong. Penasaran. Penasaran.พี่จะให้วานไปอยู่หอมหาลัยอ่ะป้าโอเคใช่ไหม Back. ตอบมาก่อนหืม โอ้วานนี่วานจะออกจากอกป้าเป็นจริงๆเหรอ แล้วถ้าวานไปอ่ะป้าจะอยู่ยังไง ป้าวานไปเรียนอย่าดราม่าไหม แล้วเฮียจะให้วานเนี่ยที่ดักดานอยู่กับบ้านเหมือนกับเฮียเหรอฮะ Ini si Om itu yang dia mau minta maaf juga nih. รู้กลับเอง ใช่วานไม่ได้เป็นแล้วไปเลยซะหน่อย เข้ากันเป็นปีเป็นขุยเฮียก็เข้าข้างหลานอ่ะดูเนี่ยทุกวันนี้เนี่ยถ้าไม่ตั้งนาฬิกาปลุกแล้วตื่นเองก็ไม่เป็น Om kandung, Nggak tahu. แล้วถ้ามันไปอยู่ uncle-uncle di situ aja nggak sih teman-temannya? กินแต่ขนมปังกินแต่อาหารกล่องอย่างเงี้ยคุณค่าทางอาหารก็ไม่ครบสารอาหารก็ไม่ครบอะไรก็ไม่ได้ทั้งอย่างอย่างเงี้ยก็นี่ไงเป็นอย่างนี้ไงทำให้ทุกอย่างแล้วเมื่อไหร่ลูกจะทำเป็นเองได้ฮะใช่ไหมให้วานเนี่ยที่ออกไปเผชิญโลกภายนอกเองบ้าง ใช่ป้าเนี่ยเดี๋ยววานก็ทำเองได้วานเก่งตาย ก็ไม่ได้จะห้ามแต่เป็นห่วงอะได้ไหมเป็นห่วงนะ ได้จ้าเป็นหัวได้ไหมส่งห่วงเลยเนี่ย Shotnya kayak asik. พ่อนะ Pusing, bikin gue pusing. บ้านไปเนี่ยนะมันเหมือนกับโดนฟ้าผ่ากลางหัวใจพูดเล่นๆนะครับ Oh, di sini yang ketemu Love itu kali. Yang hujan-hujan nggak sih? Bener. เก็บของหน้าร้านเดี๋ยวป้าไปเก็บผ้าเดินเด็กไปเอามอเตอร์ไซค์ก่อนไม่รอด้วย Tuh. Ah. I know it. Si well ini. Ini dia yang jatuh cinta langsung sama kakak kelontong yang cantik. Tokoh kelontong yang cantik. Ketemunya the day dia mau pergi. Makanya mereka nggak ketemu lagi. ว่าเราจะไปหาอะไรมาแต่ยังต่างคนแบบนี้เดี๋ยวจะไม่สบายนะ Yang lagi gue. Yang วันนี้มันอาจจะหนักหนาหน่อย แต่ปัญหามันก็เหมือนฝนนี่แหละ บางวันฝนก็ตกหนักพายุเข้า หรืออาจจะน้ำท่วม แต่เชื่อพี่เถอะ มันจะต้องมีวันที่ฝนหยุดนะ Wih. Jatuh. ตอน Air แรก matanya. เศร้า Yeah. แต่คุณวานก็เข้ามาเป็นความสุขของเราอะเราขอบคุณคุณวานมากๆเลยนะ ที่ทำให้เราตั้งสติได้ แล้วเราก็ตั้งใจจะมาขอบคุณคุณวานตัวเป็นๆอะพอมาก็ไม่เจอใครเลย นะคะ อ้าวซื้ออะไรลูก พอดีหนูเอาร่มมาคืนนะคะ เมื่อคืนมีพี่สาวคนหนึ่งให้หนูยืม อ๋อ วานให้ยืมไปเหรอ อ่ะ งั้นเดี๋ยววางไว้ตรงนั้นเลยนะ Si kakaknya udah พี่เขาอยู่ไหม pergi. คะ วานไม่อยู่จ้ะเขาย้ายไปอยู่หอแถวมหาลัยแล้ว Pas banget. Near misses, near เรา misses. ก็ตั้งใจใช้ชีวิตนะ ตั้งใจเรียน สอบเข้ามหาลัย มาเป็นอาจารย์ Oh my god, that's too What? much. 10 ปีเลยนะ Nah sih, that's Iya, 10 benar. years. Oke. Gila bucin dia ternyata. Bucin 10 tahun loh. เราจำได้ว่า ตอนนั้นแมวน้ำบอกเรามาที่ร้องไห้อะพ่อกับแม่เลิกกันใช่ไหม Gede amat. ใช่ค่ะ นั่นแสดงว่าตอนนี้เขาทั้งสองคนกลับมาคืนดีแล้วใช่ไหม Oh,เปล่าค่ะ tapi เขา siapa? ไม่ได้ดีกันหรอก Nah, berarti kan Om itu ไปไหนก็ไป ไปหมดเลยทุกคน ฉันไปอยู่แล้วไม่ต้องอะไรแล้วฉันจะไม่กลับมาอีกด้วยสมบัติที่ฉันมีอะฉันยกให้คุณทุกอย่างก็ตั้งแต่ที่เราอยู่กันมา คุณเคยหาเงินให้กับครอบครัวได้เหรอมีแต่ฉันเท่านั้นแหละที่หาเงินเลี้ยงครอบครัวมาตลอด Bapak tiri apa? iya. ไม่ Nggak diliatin bapaknya. Iya bapak tiri berarti mama. Iya, yang Om itu kan. Oh, lidahnya yang punya Mak Osmat berarti. โลกใบเนี้ยมันไม่มีที่สำหรับคนอ่อนแอ ถ้าเราไม่เก่งเราก็จะไม่มีค่าอะไรเลย หลังจากนั้นไม่กี่ปี ค
อ่า เราแต่งงานใหม่อะออกข่าวด้วยนะ Met the news. Karena si omnya kaya Karena raya. kaya. Tuh. Wedding the Wiz couple music. แล้วหมานี่ก็ Hits คือ couple. ครอบครัวใหม่ใช่ไหม Dia punya step That. sibling nggak? Oh. ใช่ นั่นแสดงว่า การที่นางต้องคอยช่วยเหลือคนอื่น Tapi kenapa dia sama hubungan sama nyokapnya strain ya? ไม่อยากช่วย Belum เหลือ di เขาใช่ไหม Nyokapnya ya soalnya yang pengen ini kan cerai. เสียงอะไรอะคุณวาย Mungkin dia nggak ketemu sama bokapnya. สงสัยคนส่งมาน่าจะอยากเข้าห้องนะ Bingung gua. Mungkin dia nggak setuju mamanya Nikah lagi. bukan nggak setuju nikah lagi, nggak setuju sama mau smartnya nggak sih jadinya itu yang put the strain. Kucingnya ngeliatin mereka. Nyaman banget tuh kayaknya tuh. Tuh. Lucunya lah, gue jadi lucu. Kenapa gue lucu? Lucu ya? Kucingnya ngeliatin. Kayak tadi malam abang tidur tak gue. Abang tuh nama kucing ya? Nama kucing gue Abang. ขอบคุณนะคะ ขอบคุณอะไร ก็ Masih ngawang nih gue kayaknya. ให้โอกาส Monyet nih. เราจะทำให้คุณวานเห็นเองว่า เราจะซัพพอร์ตคุณวานทุกอย่าง Dia sama nyokapnya nggak sedisi gitu dong kayaknya. Iya, Jadi dekat sama orang miskin gitu. Atau sama Enggak, mau tapi kan smartnya. dari sebelum ini dia udah kayak strain. Bukan strain sih. Ibunya kayaknya tetap ini, cuman dianya kayak nggak setuju. menghindar gitu. Menghindar. น่ารักเรารักไหม Menutup gitu ya. คุณนาย Wih. โอเคก็ได้ Ya elah. Belum 24 jam. Thank you my love. Ya. Belum 24 jam. Duh bucinnya, dua-duanya. Noise me. ใช่ค่ะ มีอะไรหรือเปล่าคะ Ah, dituntut dia. เมื่อวันก่อนได้รับแจ้งว่ามีเหตุบุกรุกทำร้ายร่างกายจึงได้มาสอบถามดูนะครับ Oh. อ๋อ พอจะมีหลักฐานรูปพันสันฐานคนร้ายไหมครับ หนูมีกล้องวงจรปิดค่ะ วงจรปิดควรเอาคลิปใส่กระไดแล้วส่งไปที่สอนอด้วยนะครับ ถ้าคนร้ายกลับมายังไงรบกวนโทรไปที่โรงพักได้เลยนะครับ ค่ะ โอเคขอบคุณนะครับ แค่นี้เองเหรอคะ แค่นี้ครับขอบคุณครับ Maksud? เอ้ยกว่าจะมาได้ Oh, yang manggil si itunya. Omnya. อันนี้เจกเป็นคนแจ้งความให้วานเหรอคะ ทำไมถึงไม่แจ้งความตั้งแต่วันนั้น วานคิดว่าถ้าผูกไปเขาก็คงไม่กล้ามาอีกแล้วค่ะ และอีกอย่างวานก็ไม่ได้เป็นอะไรด้วย แล้วเขาก็ช่วยไม่ทันนะคะ ยังไง Tapi almost that's so scary, girl. ถ้าเกิดเรื่องไม่จบ จะได้มีหลักฐานว่าเราไม่ได้เริ่มก่อน ค่ะวานก็ไม่เข้าใจว่าทำไมต้องมีแต่เหยื่อที่ต้องคอยหาข้อพิสูจน์หลักฐานอะไรแบบนี้ ไอ้กฎหมายบ้านเรามันก็เป็นแบบนี้ มันต้องรอให้เหยื่อโดนก่อน ไม่ได้มีไว้ป้องกันคนโดน ยังไงก็ระมัดระวังตัวไว้แล้วกัน Hmm. Oke. Kita balik ke couple ini. Yang baru saja diterka badai. Apa sih? Oh, ini ya si ฉันมีเรื่องจะบอก si Jennya yang Junnya yang kayak มีคำอื่นบ้างไหม gue nggak bakal dia lah. Aduh. Ya inget lagi gue. Inget lagi gue. Dia yang แล้วเฮ้ยจริงปะเนี่ยยินดีด้วยไหนมันยังไงเล่ามาเลยนี่ฉันทิ้งงานทาเล็บมาโทรหาแกเลยนะเนี่ย อย่าพูดเลยปะก็เมื่อคืนน่ะ สุดที่รักแค่นี้ก่อนนะฉันมาธุระที่บ้านพ่อเดี๋ยวเอาไว้เล่าให้ฟังค่ะพี่มนต์คุณวีรวัฒน์เคยวิเคราะห์กับคำนี้ไหมคะ ธุรกิจหนึ่งโต Loh, dia lagi si Om. ต้องสลาย Kata gue, ทุกการ bokapnya. เติบโตของเมาส์มาเป็นการทำลายธุรกิจร้านชำร้านโชว์หวยหรือเปล่าค
Apa jawabannya? เคยได้ยินคำนี้ไหมครับ Crown shyness. มันคือปรากฏ What's การ that? ณ์เป็นช่องว่างระหว่างยอดไม้ต้นไม้ทุกต้นเนี่ยจะมีพื้นที่ส่วนตัว ในการแตกกิ่งก้านสาขาที่ไม่ไปซ้อนทับกันครับ แล้วผมเนี่ยจะทำให้เมาส์มาเป็นต้นไม้ใหญ่ ที่ไม่ไปซ้อนทับแสงต้นอื่นครับ What? Sounds like bullshit but okay. Oke. Oh, Piplo, ya ampun cantiknya. เฮ้ย แต่ยอดขายร้านแกเดือนเนี้ยก็โอเคอยู่นะ Banget punya teman bisa melakukan Iya betul. Orang begal ya ini. เมาหมาไม่น่ามาเปิดแล้วอะแก มองหวานเนี่ยนะจะไม่มาเปิดที่นี่ Ah maksudnya? แมวน้ำเขาช่วยฉันไว้อะ Hah? Not that easy girl. แมวน้ำแล้วแล้วก็ Masa gara-gara pacaran jadi nggak jadi? อยู่แต่ที่บ้านให้ว่าให้ยกเลิกการก่อสร้างเนี่ยนะ I don't think so. นั่นแหละเอาจริงๆแก ฉันว่ามันเป็นไป Mm-mm. เลิกสัญญาการก่อสร้างโดยไม่มีเหตุผล Iya, eh, ได้เลย dengerin Piploy. ฉันก็แค่พูดตามหลักการ Mm. แนวนั้นเขาอาจจะมีวิธีพูดช่วย Mereka udah mulai pembangunan, udah promosi ya. เฮ้ย Beneran kayak นี่ร้านแกไปรอบ kenapa? อยู่แล้ว Ntar deh, di akhir aja gue protesnya. ก็หวังว่าจะเป็นอย่างนั้นนะแก ที่นี่ก็เป็นร้านของพ่อฉัน บ้านของพ่อฉัน ฉันไม่มีทางยอมแพ้หรอก ก็ดี และยิ่งตอนนั้นมีกำลังใจดีๆอยู่ แกทำได้แน่ แล้วเมื่อไหร่คุณเพื่อนจะมีบ้างเหรอจ๊ะ โอ๊ย ไม่เอาหรอก แค่ทำงานเนี่ย ฉันก็เหนื่อยจะแย่อยู่ Wih แล้ว jangan gitu. I feel you. Jangan gitu. I feel you. ดูพูดเข้า ฉันน่ะไม่มีทางทิ้งแกไปไหน Lo cakep banget Piplo. Piploy-nya baper nggak ya? Aduh. Baper! เออพอแล้ว Hah? ปล่อย Hah? ปล่อยได้แล้ว Is that really platonic? เดี๋ยวฉันต้อง She gets Oh, feeling. damn. Did she catch a feeling? The plot thickens. Oh my god. No, Piplo. Piploy. Masukin ke grup chat. Aduh. Aduh. No. Piploy. ฉันต้องตัดใจจากแกให้ได้จริงๆ Oh my god. Oh, Piploy. Flashback zaman Dari sama dulu Jinjing. berarti. Sama Jinjing. Jangan-jangan Jinjing tahu. แล้วยังไงเดี๋ยวผลงานเสร็จแล้วจะส่งให้นะคะ ครับขอบคุณมากครับ Oh my god. Oh my god. เห็นมันบอกว่ามีอะไรจะคุยกับพ่อเหรอ ค่ะ สาขาใหม่ที่พ่อกำลังจะเปิดอะค่ะ มันอยู่ใกล้หอหนูพอดี การก่อสร้างมัน Takut. เริ่มไปได้สักพักแล้ว แต่หนูจะมาขอให้พ่อพิจารณาไม่เปิดสาขาตรงนั้นได้ไหมคะ ตรงนั้นมันมีร้านชำเก่าแก่อยู่ร้านหนึ่งหนูกลัวว่าเขาจะได้รับผลกระทบอะค่ะ Masalah alasan lu personal banget, Mianam. จะมาออกเพื่อหาพื้นที่ในมหาลัยให้ Iya. ตรงนั้นนักศึกษาก็ค่อนข้างเยอะ Oke, oke. ก็ค่อนข้างดีเลยทีเดียวค่ะ Hmm. มันก็ตรงกับสัมภาษณ์ที่พ่อให้ไปเมื่อกี้ พอจะเป็นไปได้ไหมคะ เป็นความคิดที่ดีเลยนะ Tapi แต่เพราะว่ามันบอกพ่อช้าไปหน่อยนะ Iyalah, orang udah dibangun. 70% นะ Tuh, rugi. Iya. ทำไมล่ะคะ คือสาขานั้นนะคือสาขา Wah, maksud lu why not? Iya makanya rada-rada Hidupnya terlalu tenang sih guys. ต้องเป็นเคยเขาตารางงานที่อยู่ในระบบตรงนั้น iya, pasti kan udah pada Kontrak. kontrak. aneh banget ini. Plot yang ini aneh, ganti. เสร็จแล้ว Masa dia sebagai profesor Iya, ini makanya nggak profesor ekonomi nggak paham? จะกลับบ้านเสาร์อาทิตย์อะ Atau dia jadi bulol, jadi tolol gitu karena cinta jadi tolol ya. Gila lu. Aduh, nggak tau deh. Ntar aja di akhir ya, di akhir. Nonton dulu ya, nonton dulu. จะว่าไปก็ดีเหมือนกันเนาะที่นาง Tuh karyawannya udah nyari kosan tuh di situ. Asli. ไว้แล้ว
ชวนคุณวานมาเข้าแก๊งเราดีไหมไปเดทแบบเป็นคู่ฟีลแบบดับเบิลเดทเก๋เวอร์ดีเขาชอบจะว่าไปจริงๆคุณวานเขาก็สนิทกับแม่พิงกี้นี่พิงกี้ลองบอกแม่ไหมเรื่องที่คุณวานเขากับแมวน้ำอ่ะจะได้ดูรีแอคแม่ด้วยหรอแล้วแมวน้ำจะอนุญาตให้บอกไหมอ่ะอยากถามให้ไหม I don't know เรื่องที่แกคบคุณวานบอกคนอื่นได้ไหม ได้ดิ ฉันโอเค คุณวานก็โอเคไว้เดี๋ยวจะลองถามแม่ดูนะ แต่ถ้าแม่ไม่โอเคแล้ว เราจะทำยังไงกันต่ออะแต่ถ้าแม่โอเคอะเราก็ไม่ต้องปิดบังต่อไปใช่ไหมล่ะ จังหวะเนี้ยดีสุดละ Kenapa mereka แถมแมวนะ kayak Sangat- dance around this so พิงกี้ ลอง แม่ดีไหม nggak tahu sih iya kelamaan deh kayaknya nih plotnya. ก็ได้ Nggak ada progresnya juga gitu. Ini kenapa nih? Oh ditelepon nih maknya nih. Ah, kirain นี่เดี๋ยวเปิดลูกฉันไปโทรไปแล้วโว้ยไหนมันก็คิดถึง maksudnya mereka pengen ngomong lewat telepon. Enggak, diundang. มีอะไรพี่จะกลับบ้านช่องมั้งไหมเนี่ยโอ้ยแม่ก็วันนี้มันทำงาน bicarain เดี๋ยว Minam จะให้กลับอย่างนี้ มาวัน เหรอต้องให้มีอะไรก่อนหรือไงเนี่ยถึงจะกลับบ้านนะฮะแหมถามถ่ายกันหน่อยก็ได้แม่สบายดีไหมแม่กินข้าวหรือยังเนี่ยพอฉันพูดเยอะเดี๋ยวแกก็หาว่าฉันพูดมากถ้าเราหายขี้บ่นอีกจังเหรอไว้ฉันมานั่งเหงาๆอยู่บ้านนี่แหละ โอ้ยแม่ดราม่าอะไรเนี่ยพูดซะไม่เป็นช่องไฟเลย แล้วโทรมามีอะไร แม่รู้หรือยังว่าแมวน้ำมีแฟนแล้วนะ Oh, จริงเหรอใครอะ oh iya lewat telepon anjir. ฮะวานไม่เห็นบอกอะไรเลยอะใช่ ก็เพิ่งรู้ก็เลยรีบโทรบอกแม่เลยเนี่ยอ๋อถึงว่าสิแม่ก็ว่าทำไมสองคนนี้สนิทกันจัง oh ya kan dia lihat ya แม่เฮ้อทำไมรู้ใจแม่ก็กำลังเป็นห่วงที่ดูว่าวานมาเปิดร้านอยู่คนเดียวเขาจะเหงาหรือเปล่าตอนนี้ก็ดีแล้วล่ะมีแมวน้ำมาคอยช่วยดูแลอะอ๋อคงเหลือแค่แม่นี่แหละที่นั่งเหงาๆแก่ๆเฝ้าร้านอยู่คนเดียว cari dong tante sama kayak Siapa kayak apa namanya tukang udah daging kayak mana gitu. di pasar. bisa lah tante Cakep tante ini mah. จ้าเห็นไหมมันโทรมาหาฉันแล้วมันก็คิดถึงฉันนั่นแหละวานกับแมวน้ำเป็นแฟนกัน Ah, anaknya kan dia santai kok tapi kan maksudnya kalau itu Iya, anak bener orang kan sih. beda ya Exactly. sama anak sendiri. บอกว่าโล่งใจที่คุณวานมีแมวน้ำคอยช่วยดูแล ayo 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 nggak tahu takut Nggak tahu takut. พิงกี้กลับบ้านใช่ไหมพิงกี้ลองไปคุยกับแม่ดูได้ไหม Girl, you're still pushing, girl. I don't know. ขอชอบเล็บที่ตัวเองทาให้มากเลย Right? Right, you know? ทำเล็บไหมล่ะ You think what I think, you know? ini lagi Aduh, Oh! aduh. Lu semua tuh adults di sini gitu loh, kayak เหงาจัง baru juga pacaran ya itu dia gara-gara itu baru juga pacaran. ทำวิจัย bucin ya งั้นเดี๋ยวไปนั่งเป็นเพื่อนนะ Buset. Gini cara pacarannya, guys. คุณวานน่ารัก คุณวานน่ารักสู้ๆนะคะ What? Stop this. สู้ๆนะคะ Stop. ขอบคุณค่ะ Nang Yunam, oh my god. Apa
HP. Close for one day, mau kemana doi? Ya. จะไปทำบุญให้ปลาเหรอ ค่ะ เดี๋ยวเจ็บไปด้วย Oh. Tapi Tapi omnya kenapa marah om sama dia? Iya om. Soalnya dia nggak pulang, waktu kerja nggak pulang-pulang. Oh, dia ada janji setiap minggu pulang kan di depan si omnya. Jadi jarang ketemu bapaknya sendirian. Iya, habis jadi meninggoy bapaknya. Bagus lagi nih. Nah, gue soalnya Tapi kita tidak pernah punya ketertarikan. Gini sumpah untuk datang ke tempelnya gila. Di kepala gue ya, mendingan gue memakai waktu untuk ke tempel buat makan. Gue ngelihat naik-naik kayak gitu kayak Allahu Akbar. Iya panas lagi. Ya Allah, kita tuh emang survival Instingnya rendah banget. Gak akan bisa kita kena Zombie.เดี๋ยวชินอะเนาะ Gue kalau zombie apocalypse gue langsung mati. Bunga masih ada lah fighting sedikit, tapi akhirnya nyerah juga lu mati Capek. juga. Heeh, capek. Aduh pusing. Ini dia gigit dah gitu.ไม่ห้ามพูดเลย enak sih. Mahal. 50.000 bangsat. Wow. จะกลับไปกินข้าว Harga Starbucks. แล้วก็ไม่ Enak kan? วันนี้ทำให้หวานรู้สึกแย่กว่าเดิมเนี่ย Udah lama Eh nggak? coba denger sebentar. Si bangke. Tadi dia bilang apa? อยากให้เขาได้กินอีกจัง Minuman yang disukai sama bapaknya. Tadi dia minum minuman. เขามาที่นี่ในตอนที่เขายังอยู่ What if-nya nih. ไม่ห้ามพูดเลย หลายๆครั้งที่วันบอกว่าวันจะกลับไปกินข้าว แล้วก็ไม่ได้ไป วันนี้ทำให้วานรู้สึกแย่กว่าเดิมเนี่ย หวานเฮียน่ะมันรู้แหละว่าวานน่ะงานยุ่ง Tapi kan เอาจริงนะ คนอย่างเฮียเนี่ยมันไม่เคยว่าอะไรใครเลยนะเมื่อคนอะไรโคตรใจเย็นเลย ก็มีแต่เจ็บลีนี่แหละที่ด่าก็ไปทั่วเลย เพราะวานรู้ว่าปาเขาเป็นคนแบบเนี้ยวานก็ไม่รู้ว่าเขาพอใจหรือเขาไม่พอใจกับสิ่งที่วานกำลังทำอยู่ Of course he's proud, baby. วานคิดนะว่าวานต้องทำให้เขาภูมิใจวานอยากทำให้เขาเห็นว่าวานประสบความสำเร็จโดยที่วานต้องมีบ้าน มีรถ มีหน้าที่การงานที่มั่นคงที่สามารถเลี้ยงดูเขาได้โดยที่เขาไม่ต้องทำงานอีก แต่วานก็ผ่านจุดนั้นมาไกลมากๆจนบางทีวานก็ไม่มีหน้ากลับมาให้เขาเห็น Well, yeah, it's happened. It's adulting, babe. ฟังเจ็บนะเจ็บเข้าใจว่าโลกนี้มันไม่มีอะไรฟรีหรอกโลกนี้มันอยู่ไม่ได้ถ้าไม่ใช้เงิน That's แต่พวก true. ที่บอกว่า ใช้เงินซื้อความสุขไม่ได้เขาก็แม่งรวยแล้วไง Exactly. Fuck. เจ็บจะบอก Yes. ถ้าเรามัวก้มหน้าก้มตาหาเงินเพื่อเอาให้เขา แต่เราไม่เคยเงยหน้ามาบอกเลยว่าเขายังอยู่หรือเปล่ามันไม่รู้เลยนะคนเราเงื่อนไขชีวิตมันไม่เหมือนกัน แต่ถ้าเรารู้สึกว่าทำดีที่สุดภายใต้เงื่อนไขที่เราเจอแล้วเนี่ย ก็ไม่ต้องไปเสียใจมันหรอกหัดชมตัวเองบ้าง ไม่ใช่เอาแต่ด่าตัวเองทำแบบเจ็บเนี่ยไหวก็ทำต่อ ไม่ไหวก็พักซะชีวิตนั้นมันเป็นของวานนะ เจ็บเชื่อว่าวานเลือกได้เลย Oh. Okay. ขอบคุณนะคะเจง
senior aktornya emang lebih bagus. Beda ya. Beda banget. Kamu lagi. Gue ngeliat itu udah gue ngeselin. Mau itu rotinya? ปิดร้าน เฮ้ย ปิดร้าน ปิดร้านอะไรอ่ะเลิกทำเหรอโวยวายอะไรอ่ะ ปิดร้านหมายความว่าไงคุณวานจะเลิกทำแล้วเหรอ One day-nya hilang ke bawah. ก็เขียนว่าปิดร้าน1 วันนะแล้วป้ายมันหายไปไหนอะไม่รู้ไปไหนแล้วอะ ตกใจหมด Apa aja nih? เพราะว่าคุณวานจะ Macam-macam ปิด kan ร้าน bawah campur. กิจการแล้วก็หนีแมว Rotinya manis, ใจ ada เย็ manis, นๆจ้า juga ไม่ lembut. ไปไหนหรอก Banana lah, gue gak suka. Oke, aku aja. ที่ไปคุยมาเป็นยังไงบ้าง Oke, aja emang. Aku kenyang tapi entah. อืมคือแมวแมวก็พยายามคุยแล้วนะแต่ว่า But, ah, เราเข้าใจแบบนั้นนะ oke, oke, tidak diperpanjang. Oke, awas aja kalau yang kayak kecewa-kecewaan ya. Doesn't make any ที่ sense. แบบ1,000%เลย Ih, lucu banget sih. ไอ้ป้ายมันหายไปไหนแล้วอะเราจำได้ว่าเราเขียนไว้นะแต่ว่าเฮ้ยนั่นไง Tahu. Masih bisa dibaca kok. Hah? It's not a sign, it's just accident. Come on, calm down a little bit. Jangan dramatis, don't be Dramatis banget lu. Don't be dramatic. Jangan digede-gedein masalah tuh. Som salon. Oh, ชามเลยเฟิร์นจริงๆหน้าที่เนี่ยมันเหมาะกับแกนะ gue takut berdua itu datang. Ini udah mau ending ya. ว่าหมูเขาแบบนั้นหรอ Terus sambung di sini. บอกแหละจะเรียนรู้แต่งเนื้อแต่งตัวเข้าอยู่หน้าตานึกว่าช่วงวินเทอร์หรือไง อ่ะก็หนูมีนัดสวิต Ah, kangen makanan Bangkok. เปลี่ยนกันเหรอ Ayam goreng. เสียงทำไม่ดีซ่าอ้าวลูกเป็นไง Roy, dikenalin nih, Wak. Dikenalin nih, Wak. Ah, อยู่ดีแม่อยากกินสุกี้ gue bawa pacar gue. Jeng jeng Dikenalin, jeng. dikenalin nih. รู้ทำไมสงสัยอยากเติมอะไรให้ชีวิตมันเป็นสีชมพูตั้งแต่ลูกไปอยู่คอนโด ไม่ทราบว่าจะแดกสุกี้หรือว่าแดกกันลูกสาวเองคะเนี่ย Tolong, tolong saya lagi deg-degan ini. เป็นไงลูกกินอะไรไหมเอาสักจานไหมเอาค่ะ แต่ว่าเอาเพิ่ม1 ชามด้วยนะ วันนี้มีคนมากินด้วย Oi, แม่สวัสดีค่ะพี่สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ Aduh, เดี๋ยวคืนนี้ beneran nih di sini nih. จริงเหรอ ได้ไปนั่งเลยจัดให้ Jeng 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 jeng. มาอยู่ที่นี่มันอาจจะไม่ได้สะดวกสบายแล้วก็อาจจะไม่ได้ส่วนตัวเท่าตอนอยู่ที่คอนโดนะ ถึงแม้ว่าเขายังไม่ได้บอกแม่ว่าอุ้มเป็นใคร aduh, duh, ngapain ngobrol di situ sih? เป็นใครไม่โอเคนะโอเค Yuk, ร้อนร้อน cepet yuk. ร้อนอยู่ไอ้โจมช่วยแม่หน่อย Tante masa nggak ไอ้ตอนที่ lihat sih tante? Nggak bisa baca sih tante. Tante kan biang gosip nih, di ghost nih tante. เอาเกี๊ยวทอดมาด้วย Aku juga mau mie-nya. นี่จะกินแซ่บกันนะ Po, enak kali ya? Pa. Oh my god, yes, for my upset tummy. Yeah, girl. Aduh, nggak sampai di sini nggak ada ya. เขาไม่กินผักสีเขียวเข้มที่นี่เขากินให้ Tuh, tante, lihat tante. It's not friendly. That's so obvious tante. It's not.นี่ไอ้โจมที่เมื่อกี้บอกว่าวันนี้จะนอนบ้านใช่ไหมมันทำไมอะเกิดอะไรขึ้นคอนโดไฟดับหรือว่าแอร์มันเสียนี่ไง หนูคืนห้องนู้นไปแล้วอ่ะ ก็หนูว่าหนูกลับมาอยู่ที่นี่ดีกว่าไปอยู่ที่นู่นแม่ก็ไม่สบายใจใช่ไหมล่ะ แหมมันไม่ได้อะไรขนาดนั้นมันก็พูดเวอร์ไปไปอยู่บ้านก็ได้เอาแล้วไอ้หนูนี่ยังไงอะก็คือแยกย้ายกัน อ๋อค่ะ ฮะ ก็มาอยู่กับหนูที่นี่นี่แหละ คิดไปคิดมา Maksudnya? ที่นี่มันก็ใกล้มหาลัยมากกว่า ก็เลย Tinggal- อยู่ด้วยกันเลยทำไมอ่ะไม่มีอะไรหรือเปล่า Apa sih? Ah, aneh banget.
mereka ทำไมล่ะก็ไม่ได้ติดอะไรก็ตามสบาย tolong dong dek kenapa kalian berputar-putar Iya, putar kalian berputar-putar. ทีอ่ะมันเหมือนกันไหมล่ะ kalau udah nyebur aja udah yuk deg-degan nih gue. Terus kayak si Junnya nggak ada usaha buat mengambil hati mamahnya kah? Kayak naon gitu loh. Ketahuan aja langsung yuk. Tante, ke bawah. Lihat Tante, ke bawah. tante lihat ke bawah. Jatuh. Ya. Semuanya jatuh. Apalagi? Apa. Gue takut nih mau jelang ending ada plot twist. Oh, si Om. Oh. Bikin ini ya. Sukiyaki. 100 harian bokapnya ya? Sukiyaki. Apaan aja gitu? 100 harian. Oh itu yang dibenerin Mionam. Oh iya. Oh. ไงหิวแล้ว Berhayal dia. ป้าเตรียมช้าไปหน่อยเพิ่งเสร็จเนี่ยจะไปตามอยู่พอดีมากินกัน Alah, kok ada bapaknya, setannya? นั่งดิ Apa lagi sih? Iya, gue bingung deh. Guys, Itu tuh cuma Guys, di kepalanya, guys. ลองดู Memories. อร่อยเหมือนเดิมหรือเปล่า enggak, ini enggak memor, orang dia nangis begini. ยังไม่ค่อยเปื่อยดี Gue kira si Om itu tadi. ก็ไม่ค่อยบ่อยหรอกถ้าทนหิวไม่ไหวป้าก็กินก่อนเลยไม่ต้องรอก็ทำนั่นเอง แล้วเวลาที่วันบอกว่าวันจะกลับไปกินข้าวกับป้าแล้ววันไม่ได้มาป้ารู้สึกไงหรอ Sedih. ก็ Mimpi kah? ไม่เป็นไรนี่ Mimpi kayaknya. Bangun nanti dipekuk sama Mionam. Iya. ป้าเข้าใจ Oh. Bokapnya datang kali ke mimpinya. Ya kayak mimpi ya. Kalau nggak mimpi sih aneh banget sih coy. Kalau nggak mimpi gue akan ngejudge. พี่วันไม่ได้รับสายป้า Oh. Tapi kan biasanya gitu ya, kayak ป้าขอโทษนะที่ hari keberapa tuh datang ke mimpi, cuma ada cerita kayak gitu. Ada cerita gitu. วันขอโทษที่วันนั้นเลยจะไม่รู้ว่าป้าป่วยอ่ะ Oh dia nggak tahu. Iya, dia nggak tahu ditutupin sama bapak ya, biasa bapak-bapak. Masa bapak-bapak. จริงๆวันก็อยากกลับมาอยู่กับป้ามากกว่านี้อ่ะแต่วันทนหลอกตัวเองไม่ได้เวลาที่ป้าถามว่า Ih, bapaknya bikin gue nangis tau ini. โอเคไหม Bapaknya. Emang beda nih senior aku. ตอบว่า Hah? Udah diem doang dong bapaknya. Iya, diem doang bapaknya, bapak bikin gue nangis. ตอนที่มันไม่รู้สึกแบบนั้นนะ Ih. วันรู้สึกยากวันไม่รู้จะตอบ Oh, Wan. วานฟังป้านะ ในโลกเนี้ยมันไม่มีพ่อแม่คนไหนหรอก ที่อยากเห็นลูกตัวเองไม่มีความสุข ป้าถึงได้ถามวานอยู่ตลอดว่าเป็นไงบ้างเพราะว่าป้าเป็นห่วง แล้วป้าก็ต้องขอโทษวานด้วย ที่ทำให้วานรู้สึกแย่นะลูก Oi. ป้ารู้ป้าก็รักวานเหมือนกัน แต่อย่างน้อยตอน Yuk, นี้ yuk makan-makan. ห่วงแล้วล่ะ Oh, cengeng. คนดีๆคอยดูแลวานอยู่ Oh shit. ป้าเห็นนะ Wah enak. อ้าวมากินหมาล่ากันป้ารอ ป้า อยู่นานแล้วเนี่ยเห็นก็กินน้ำเข้าไปวันนี้ใส่เยอะไปหมดเลยไก่ไก่ไก่ Iya mimpi. Ah, dia. Untung dia nggak itu, kalau nggak jadi gue judge lu kan. Jatuh Oh. mimpi. Ya 100 harian. Tadi kan habis merek kan. Dan dia nyesel nggak bisa makan bareng kan. Iya. Oh, that's so sad.
Wan. Kun Wan,มีอะไร Ih, kok cakep banget di buku Iya, ini. lucu Aduh, banget. lu cakep. Iya makanya. มีอยู่สองเรื่องอ่ะ Ih, mau ini kah pacaran? Ngedate. Mau ngedate, iya. เราเลยเกรงใจพี่เลยตื่นเช้ามาคุยที่นี่ดีกว่า Hmm. ว่าไงคะ วันนี้มาน้ำว่างหรือเปล่า Iya. Bukan, Can kan? I menam Iya, service sama aja buat pacaran itu minum servisnya. pacaran? รีโนเวทร้าน Oh. Well, Judging lagi gue. ก่อนหน้านี้ที่เราไม่ได้คุยกัน Ini gue banyak judging tuh gara-gara gue hangover namanya. Apa ya? เราคิดวนอยู่ในหัวตลอดเลยนะว่าเราจะทำยังไงดี เราจะกลับไปทำงานประจำหรือว่าจะกลับไปของงานที่เดิมทำหรือว่าจะเปลี่ยนร้านทำเป็นร้านอาหาร หรือว่าเปลี่ยนไปทำอย่างอื่น Oke. แต่สุดท้ายเราก็เปลี่ยนใจ เราคิดได้แล้วว่า คนเรามันจะยอมแพ้ทั้งที่ไม่สู้ได้ยังไงวะ แต่ที่สำคัญนะ ตอนนี้เราไม่ได้สู้คนเดียว เรามีแฟนที่พร้อมจะสู้ไปกับเรา คุณวานรู้ไหม คุณวานคิดแบบเนี้ยโคตรเท่เลย Dipeluk, harusnya dipeluk. Langsung nemplok gitu. Langsung nemplok harusnya kayak koala. meow. แล้วอีกเรื่องหนึงอะค่ะ Dari belakang dipeluk. Dari belakang dipeluk. Ciuman. Kan, klingi. Wih, apa tuh haki? Aduh. Ini Capek gue. Lucu banget. คุณวานมีชื่อในใจหรือยังคะ มีสิ เดี๋ยวเราเขียนให้ดู Wellstore XOXO. Namanya Wellstore. Well store. จะเอาชื่อนี้จริงๆเหรอคะ ชื่อนี้แหละ ตรงตัวแล้วก็เป็นจุดขายสุด Asik. Kenapa lu breaking the fourth wall? Gak perlu lu breaking the fourth wall. Aduh, pacarannya lucu banget. Aku juga mau punya pacar kayak Ya, gini. masih mabok kan? Mungkin ya, masih ada alkohol di sistem gua. Kan lu gua bilang. Kagak kelar-kelar lo Gua mabuk itu. cenayang ternyata. Renovasi lu kagak kelar-kelar. Meow. Wellstore. Taruhan sama gua. Wellstore namanya. Sekalian jualan. Ih, apa sih? Itu makanya. Gua bilang, abis itu gua dikira masih mabuk. pegang-pegang. Berdua, harus berdua gitu tangannya. Iya. Hah? Oh, apaan itu aslinya? เฮ้ยคุณวาน Apa sih kagak kelihatan? สีเหลืองเสื้อ Cumli apa cumli? Cuma อ๋อเฮ้ย แล้ว เดี๋ยวมันเลอะเทอะกว่าเดิมอ่ะนี่ไปเปลี่ยนเสื้อดีกว่าค่ะ ๆ โอเค ลงได้ใช่ไหม Oh, teman yang manis-manis ada azan. iya. Kayaknya nggak manis-manis deh. Tadi, dari tadi. Halo, Kan? bukan ini 13 plus nih. Menam. เสื้อเลยเหรอคะ Aduh, takut. พอดีว่าเสื้อเราเปื้อนสีอะ Maksud Kan diazanin kan? diazanin. Takut. Aduh. Takut.
ini apa? Widih. Begitu Emang caranya. harus gitu? Begitu caranya. Gitu. Menam. Begitu caranya. harus dilingkerin nih tangannya nih. Lu nggak bisa jalan kayak sisinya aja nih. เนี่ยถอดเสื้อไปซักเหมือนกันไหม Ah, What? ini gue nggak mabuk kan? Maksudnya ini bener What? dialognya begini kan? Disuruh buka baju kan? Ini Lu menghayal ya Menam. oh ya kayak menghayal deh, kayak menghayal. Oh tuh si Lope-nya menghayal. Mas Lope ya menghayal deh. Halu dia halu. Halo. Bu ini apa sih Bu? Ayo bangun dari ini Bu, bangun dari. Loh, Enggak anjir. enggak anjir beneran Wak. Oh my. Ya udah nggak apa-apa udah gede. Tapi ngedate dulu lah. Ngedate jangan di warung maksud gue. Keluar kayak. Mereka tuh nggak ada yang jual mahal gitu ya. Oh ya. Weh. Wow, we going so fast. Oke. Tidak menyangka ini terjadi. Oke. Let's go girls, let's go. Feel your desire girls. Oke. Udah nih kita bersambung Oke. di sini nih. Oh, Wih. masa bersambungnya di sini, Wak? Ini kenapa kameranya begini? Kameranya aneh banget, sumpah. Gerakan lo ngapain kamera? Weh. Well. Oh nggak, iya bener lagi nih bersambung di sini. Nggak dikasih lihat bum tam ya. Nanti kayaknya. Oh, episode berikutnya langsung Belum. dibuka dengan bum tam. Cingo. Ya itu dipotongnya di situ. Apa? Bilang gua masih mabok lagi. Mabok lu. Au. Pinke. เน่ น่ารักการที่มาอาจจะมาเปิดแบบเนี้ยเราว่ามัน เดี๋ยวนี้ แต่เราจะ apa ไม่ sih ทำให้มันมีปัญหากับเรื่องของเราแน่นอนการที่คือต้องแบบรับภาระดูแลคนอื่นมันเหนื่อยมากขนาดไหนสอนงานบ้านงานเรือนให้ลูกสาวแม่หน่อยอีกหน่อยผู้ชายคนไหนจะชอบชมพู่อาจจะไม่ได้ชอบผู้ชายก็ได้นะคะ ฮะ มีมองมาเปิดแล้วอะสู้เปล่าสู้อยู่แล้วอะเพราะว่า Tuh kan Well Store. Nggak percaya nih gue sama trailer What? manis-manis. Tapi trailer yang kemarin juga manis-manis, bener ini manis-manis. Gue nggak tahu sih sampai episode 6 nih rasanya apa ya, kayak ceritanya tuh nggak konkret gitu loh. Kayak Vanilla banget ya sih? vanilla tapi juga kayak apa ya, kalau menurut gue tuh berantakan, kayak all over the place. Sampai episode 6 tuh kayak, padahal episode 6 ya harusnya kan kayak udah konkret gitu, kayak udah mengerucut Mengerucut, gitu. Ini tuh kayak just all over the place. Jadi kayak bukannya kita nggak bisa menduga, cuman kayak apa yang dilakukan karakter-karakter ini tuh sangat out of place, out of karakter, yang sebenarnya tuh kayak random aja, randomize. Jingjing nggak ada tuh tadi tuh. Siapa Jingjing? Jintan ya? Nggak ada Jingjing Tan. Maksudnya kayak nggak ada apa ya, yang kita sering bilang tuh nggak ada red-rednya gitu loh, nggak ada apa namanya garis besarnya gitu, nggak ada apa sih sebenarnya yang mau dituju dengan karakter-karakter ini tuh. Jadi tuh kita kalau nonton tuh kayak, oh kita mulai ngerti, habis itu mereka melakukan sesuatu kita kayak hah? Iya. Terus kita mulai ngerti lagi, terus mereka melakukan sesuatu kita kayak hah? Iya. Apa sebenarnya yang mereka pengenin itu loh. Jadi all over the place aja gue merasanya. Gitu sih. Nih gue menyimpan kenapa gue slurring gini ya? Anjir. Gue tuh menyimpan komentar ini dari tadi gitu kan. Karena gue merasanya mereka ini kan karakter dewasa, seumuran kita, late 20s, early 30s gitu. Menurut gue tuh kayak ada beberapa respon dan decision karakter tuh yang gak sesuai umurnya gitu loh. Betul. Kayak yang tadi si Lope bilang kayak nanti gue akan ngomong sama bapak gue supaya constructionnya diberhentiin, pembangunan Mouse Martnya diberhentiin. Terus gue ya kayak, apakah kamu tidak bisa berpikir gitu loh? Maksudnya lagi. iya makanya gitu loh, kayak gue masih merasa ketika karakter-karakter ini mengambil keputusan dan bereaksi terhadap suatu keadaan itu tuh nggak sesuai umur aja sih gitu, nggak sesuai kayak gue merasa sangat-sangat
sangat-sangat teenager gitu loh, kayak ya nggak apa-apa sih, waktu episode lalu kan mereka kan nembak satu sama lain kan caranya alay banget ya. Dan gue nggak apa-apa kalau memang purpose-nya ke situ gitu, tapi maksudnya apa ya, ada hal-hal tuh yang seharusnya bisa kepikiran sama orang dewasa tapi mereka nggak kepikiran gitu, padahal itu common sense gitu. Kayak lu kalau udah lihat construction lebih dari 50% jadi, lu nggak akan semudah itu untuk close down aja kan gitu, kayak kata si Piploy tadi gitu. Tapi kayaknya si dua bucin ini tuh yang kayak positifnya tuh positif nggak make sense gitu jadinya, ngerti nggak sih? Kayak apa ya, ketika lu membuat karakter dewasa, cara berpikir mereka tuh juga harus dewasa gitu. Ini tuh sangat idealistik, tapi idealistiknya tuh nggak sesuai tempat, ngerti nggak sih? Jadinya tuh gue rada terganggu dengan decision karakter dan respon mereka terhadap suatu keadaan aja sih gitu. Dan kayak si Shompo sama si Jun, siapa sih Jun itu namanya tuh, gue selalu lupa tuh namanya Jun. Dan problem mereka dengan mamahnya itu beneran muter kayak gitu. Terus yang kayak si Shompo seenaknya ngajak Jun tinggal di rumah tanpa bilang ke mamanya dulu, itu tuh menurut gue aneh banget gitu loh. Apakah main kita kurang jauh ya, gue nggak tahu ya gitu. Tapi gue tuh gak believe aja dengan yang kayak gue pindah lagi ke sini, terus gue ajak teman gue, nggak apa-apa kan mah, terus yang kayak gue terus gimana listing lu di apartemen itu, ngerti gak sih? Gue tuh jadi berpikir tuh yang realistiknya kayak, terus listing lu gimana gitu. Itu bukannya ada kontrak ya, kalau di apartemen biasanya kontrak, enggak gitu-gitu loh. Kita aja nggak tahu itu di sebulan kah 2 bulan kah kan. Sama kayak ngomongin si Sompo itu kayak kan lu tadi bilang kayak lebih kayak feel like teenagers lah gitu. Soalnya menurut gue hubungannya Shompo sama nyokapnya itu kayak anak kecil ke ibu gitu, bukan antara anak cewek yang udah dewasa ke ibunya gitu. Maksudnya nggak tahu sih apakah ada yang kayak, mungkin ada yang kayak gitu, cuman kan jadinya kayak Kiddie banget gitu. Iya, so kiddie like gitu. Jadi harusnya kan ya, mana profesor lagi Shompo kan profesor, udah kuliah berapa tahun, udah ketemu orang banyak, masa sama nyokapnya nggak bisa sit down atau apalah gitu ya, masa nggak bisa have a conversation gitu, apa gitu maksudnya. Dua relationship ini, Myunam sama Wan, abis itu si Jun sama si Myunihnya itu, gue ngerasa tuh beneran dua digambarkan tuh ya, bukan kayak adult relationship gitu. Gue ngerasanya tuh beneran yang kayak lo kalau naruh karakter-karakter ini dan bilang mereka masih SMA, gue masih bisa percaya gitu. Karena kayak decision mereka sangat anak-anak gitu loh. Maksudnya gimana ya? Kayak nggak ada depth gitu dari merekanya gitu. Ngerti nggak sih? Kayak apa ya? Kenapa ya jadi kayak gini gitu? Karena again seriesnya juga tuh ya, yang gue pengen ngomongin juga, seriesnya tuh sangat talky gitu loh. Jadi semuanya diucapinnya tuh, semua informasi dan semua perasaan diucapin tuh lewat dialog. Jadi kita tuh harus yang kayak siapa tuh Cie? Terus jadi tuh kita yang kayak tahu semua hal tuh dari dialog gitu. Karena gue bisa kebayang banget misalnya kayak kalau Wan ada penyesalan kayak dia nggak makan hotpot, malah hotpot sama bapaknya, itu tuh nggak harus lu verbalin gitu loh, diceritain, ngomong gitu loh. Jadi tuh bawel, seriesnya tuh berasa bawel. Jadi kayak cerewet gitu seriesnya. Padahal kita bisa menceritakan sebuah poin tuh dari adegan lain, nggak perlu terus-terusan diceritain, diomongin gitu. Itu sih, jadi kayak lama-lama gue ngerasanya seriesnya kok jadi kayak nggak kemana-mana gitu. Berasa banget. Ini kan sih kayak dragging gitu, dilama-lamain jadinya. Gue tuh ngerasa secara emosional tuh patah-patah gitu loh. Iya, kayak Bunga bilang kan. Even sebenarnya tuh si Wan relationship dengan ayahnya itu tuh gue tuh ngerasa kayak udah gitu loh. Kita nggak ngebahas ke itu lagi gitu, kehilangan dia lagi yang dalam kayak gitu. Tapi ternyata kita masih bahas itu gitu. Soalnya kita sempat berhenti di situ kan. Terus ternyata ada kelanjutannya lagi gitu. Jadi kayaknya terus masalah dia yang minta ke Myunam, masalah toko si mouse-nya untuk bilang ke bokapnya dan segala macam, itu tuh kayak banyak plot yang nggak necessary gitu. Yang kita tahu in the end answernya seperti apa gitu loh. Answernya ya nol lah gitu kan.
udah dibangun. Coba use your brain gitu loh. Daripada kayak gitu tuh kenapa nggak langsung yang di ending aja tuh, oke gue mau fight gitu loh. Iya. Tapi mungkin kayak jahitan mereka tuh kayak harus ada mimpi dulu sama bapaknya, akhirnya dia berani untuk fight. Tapi kayak kita tuh nggak melihat kegalauan si Wan-nya untuk yang kayak apakah gue harus balik ke kerjaan lama gue, apakah gue harus begini. Nah yang itu kan bisa Itu tuh dieksplor. strugglingnya tuh yang kayak gitu nggak kelihatan. Nggak kelihatan, yang diceritain justru kayak gue mau say goodbye sama bapak gue lagi gitu. Jadi kayaknya seharusnya tuh kalau memang poinnya mau ke sana, mau kayak oke, kita episode ini goalnya adalah membuat Wan yakin kalau dia mau fight buat toko bapaknya, gitu kan. Tapi bangunnya tuh nggak dibawa ke situ, diverbalin lah ya, tadi gue bilang diverbalin gitu, kayak si Wane cerita apakah aku mau kerja, apakah aku mau gini, itu tuh diceritain dan kita nggak ngelihat itu, jadi kita tahu lewat dialog. Dan menurut gue jangan terlalu banyak di dialog gitu, bisa lewat hal lain gitu jadinya. Gitu sih, tapi mereka berduanya lucu sih. Ya mereka berdua lucu. Gue sih kayak kalau misalnya chemistry gue nggak meragukan Milk sama Love sih. Ya itu maksudnya kenapa sih mereka tidak diberikan series dengan karakter tuh yang kuat dan grounded gitu, yang dan nyata gitu. Kayak gue nonton 23.5 juga banyak banget gimmick-gimmicknya gitu. Tapi kalau mereka mau aiming buat series lucu-lucuan ya karena mereka ada di high school juga waktu itu, ya lucu gitu. Cuma kalau di sini tuh mereka working adults gitu loh. Ya, yang treat the kelihatan character as adults. yang beneran adult di sini playboy. Karena make sense dia gitu loh. Tuh anak kerjaannya kerja terus gitu. Terus ke rumah ke tempat temannya, terus yang lo bilang ini dia dibilang coba sekarang lo nyari orang, terus lo kan bilang itu gue juga kayak gitu. Nah, itu kan sangat relate ya sama lo gitu. Maksudnya kayak people itu yang paling real gitu, yang orang-orang yang kantoran, orang-orang seumuran dia bisa relate juga gitu pas nonton. Kalau yang lainnya mah kayak Kiddy kan? iya, kiddy like banget. Kiddy like gitu. Jadinya tuh mereka kayak anak-anak gitu loh, kayak nggak sesuai umur. Padahal mereka dosen gitu, jadinya kurang. Ya kan? Dan maksudnya ya gue nggak tahu ya, dinamika pacaran orang kan beda-beda gitu ya, paham. Cuma itu loh kayak cara Jun menyampaikan keresahannya, cara dia menyampaikan suggestion, terus responnya si Myunhee-nya juga. Gue tuh kayak nggak merasa itu percakapan antara dua orang dewasa gitu loh. Dan menurut gue juga orang yang udah kuliah juga nggak kayak gitu deh, kayak lebih SMA deh. SMA anak indie gitu loh, anak-anak gitu loh. Padahal mereka adult, dan maksudnya kita tuh dengan series dengan working adults dan di real world kita tuh bisa menggambarkan memang orang-orang gimana sih menghadapi ini gitu loh. Tapi ini tuh jadi nggak tahu ya, jadi dan all over the place aja gitu. Iya, dan maksudnya mereka kan profesor ya. Be a profesor, lu harus punya kayak mungkin lebih fight ya? Bukan lebih fight, apa sih, kayak cara ngomongnya harusnya lebih form aja gitu. Kalau mereka tuh kayak beneran kayak anak SMA gitu loh, yang belum pernah ada di situasi yang formal kerjaan gitu. Itu kan kayak nggak sesuai tempat kan jadinya. Kayak guru les kali, guru les SD iya. Guru les SD mah orang anak kampus gak sih? Makanya gitu teman-teman. Iya sih, gitu. Disayangkan banget sih, maksudnya kayak dari awal premisnya menjanjikan gitu, karena kita kan kayak berharapnya ini kayak real people problem gitu kan. Nah, dan karakternya tidak menanggapi ini dengan sebagai real people gitu, jadinya beneran ada karikaturnya gitu. Gue ngerasanya setiap karakter tuh beneran karikatur dari sesuatu gitu, jadi bukan karakter real gitu. Gue tidak merasa mereka tuh orang beneran gitu. Iya gitulah. Soalnya waktu yang pertama kali gue nonton, gue kira adalah waktu mereka tentang warung-warung ini bakal di highlight gitu loh. Maksudnya bukan dengan cara yang kayak tadi itu. Maksudnya di highlightnya misalnya punya problem di warung gitu, suatu problem di warung, keuangan lah, tapi dengan ya ceritanya tentang itu gitu, nggak kemana-mana, nggak yang, dan along the way dia ketemu cinta gitu, nggak ini kayaknya Ini cinta duluan baru tentang problemnya gitu. Itu sih kayak ini dengan trailer tertipu dengan trailer tertipu gitu guys. Tapi again tenang, kita bakal lanjutin soalnya setengahnya
kita harus punya konklusi sih, punya kesimpulan. Bener. Cuma ya gitu. Ya, cuman ya ada gitulah. beberapa episode belakangan tuh jadinya tuh kayak nggak believe lagi gue sama karakternya, nggak believe lagi gue sama ceritanya, jadi kayak gitu gue. Dan maksudnya ini bukannya kayak ya udah nonton aja, bersyukur aja Milk sama Love dapet series. Gue tuh nggak mau kayak gitu ya mindsetnya ya. Bersyukur aja sih ini dapet series, bersyukur aja, kayak gue nggak mau bersyukur. Maksudnya JMM tuh PH loh gitu loh, kayak lu harusnya punya standar, dan kayak kita tuh harus menaikkan standar seri-series BL dan GL ini gitu loh. Soalnya kayak nggak mau nih gue ada lagi yang kayak gini-gini gitu loh, karena lu kalau beneran bikin series bikin yang bener lah gitu loh, dengan karakter-karakter yang lu pikirin, cerita yang lu pikirin, gak asal templok-templok aja gitu. Yang penting udah ship ini dapat series, kayak gue jadi kesel sendiri gitu, kayak berkali-kali nih JMM nih, series JMM gue nonton dengan kayak gini. Iya. Kalau cuman mau lihat mereka nge-ship-shipan ya jangan bikin series. Reality show no. Tuh real Kalau mereka tuh. real tuh hubungan mereka lucu-lucu. Kalau bikin series ya diperhatikan semua dong aspeknya. Iya, nggak mau gue kayak nurunin standar gue. Ini aja gue udah nurunin standar ya, Wak, gitu loh. Cuma untuk karena gue melihat ship favorit gue kayak nggak mau kayak gitu loh. Supaya kayak ke depan-depannya kita juga bisa dapat series yang lebih baik gitu untuk mereka gitu. Karena mereka belum sempet ada series yang beneran meng-highlight acting ability mereka loh. Sayang aja. Sayang aja. Oke. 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 Kayak gitu ya. See you next episode. Bye bye. Bye-bye.